Illa ṣṣinf wis sin, isem-is mas'ala qaṣira. D acu lmas'ala lqaṣira? Matalan, yiwen yemmut, yeǧǧa-d tameṭṭut-is akked yelli-s, faqat. Yeǧǧa-d tameṭṭut-is, yelli-s. Amek ara tt-nebḍu? Azzawǧatu, tameṭṭut-is ad tawi tis tmanya, thumun, un huitième. Ayɣer? Liwujud lferɛ lwarit. Yelli-s ad tawi nnefs. Ayɣer? Linfiradiha wa ɛadami wujudi ɛaṣib. Walakin mi ara nejmeɛ un huitième, thumun, zaid un demi, nniṣf, yeggra-d lxir neɣ ur d-yeggra ara? Yeggra-d. Thumun zaid nniṣf. Lmeɛna-is, ad d-yeggri lxir. Lxir-nni d-yeggran, ilaq ad t-nawi ad t-nefk akka neɣ akka. Wagi qqaren-as rradd, sanadrusuhu laḥiqan. Tagi mas'ala qaṣira, meɛna majmuɛ ssiham aqal min aṣl lmas'ala. Majmuɛ ssiham aqal min aṣl lmas'ala. Falmas'alatu qaṣira aw lmas'ala raddiya.